Yo, what's up guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel MKHNG_27. Kali ini gue bakalan unboxing paketan yang gue beli. Ini gue beli di online. Langsung aja kita buka paketannya. Pakai cutter ya. Ya kemarin gue pakai pisau. Oke, mabruk. Ya, kambing. Yoi, guys. Wah, gue beli sepatu Vans premium. Langsung aja kita buka isinya. Yoi guys. Tuh gila lo gila. Mantep bos. Mantep bos. Tuh dapat talinya. Gue beli ini sekitar harga 150-an. Lumayan murah. Sepatu Vans ukurannya sekitar ukuran 40 kayaknya. Coba. Gue pengen pakai. Kaki gue ukuran 42. Agak sempit anjay. Mantap guys, mantap. Gue juga masih mesen yang sepatu premium juga, tapi beda, bukan kayak gini. Gue mesen yang Mario Bros sama yang apa tahu, nanti dah gue kasih tahu di video selanjutnya. Mantap boy. Gila lu. Oke. Yoi, mabrur. Mantep cuy. Dengan harga 150 bisa beli sepatu Vans premium. Oke guys, cukup sampai di sini dulu videonya, unboxing dan nge-review sepatu Vans premium seharga 150, murah. Nanti balik lagi, gue bakalan unboxing sepatu Vans lagi yang premium juga di video selanjutnya. Yo guys, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di video selanjutnya.